Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na, dakemingna da·alde an·ching admit card, Meghalaya Police-ni admit card-ko download ka·e nina. Maidake download ka·na nangachim an·ching sande ninamo. Iano Meghalaya Police ine seangbo. Meghalaya Police, angade segimin donga, Meghalaya Police home page ine mingna sebo. Uni ja·manode, ia skanggipa page-o skanggipaon Meghalaya Police nakatbaha. Official website of Meghalaya Police Government. Dakemingna iano iako click ka·bomo. Ia skanggipakon. Uni ja·manode zoom ka·bo. Zoom ka·emingna ia notice board nakgipako click ka·bo. Notice board-ko click ka·ani ja·manode ia recruitment-ko click ka·bo. Uni ja·manode ianiko sandibo. Iano recruitment update, admit card for Paid 8 3rd MLP BN Subscene available for download. Iako click ka·bomo. Ia 2024, maia, December 6. Iako click ka·bo. Click ka·ani ja·manode aro iako zoom ka·bo. Ia link nikengamo, ia link. Click here to download admit card for Paid 3rd MLP BN Subscene, iakon sikdepaibo. Ian click ka·bo. Ja·manode OK dakbo. Ja·manode na·a badiao na·a katani ong·achim ba badiao recruitment ra·ani ong·achim na·a uko click ka·bomo. Skanggipade ino first MLP BN Mayong Shillong. Ianoba available ong·aha, download ka·na man·aha. Dakemingna second BN Goeragre Tura inoba ong·aha. Third BN Subscene Jowai inode mijan ong·ahamo. Dakemingna fourth MLP BN Sopian Nongstoin inoba ong·aha. Dakemingna fifth MLP BN Samanda Williamnagar inoba ong·ahamo. Da·ode Goeragre-ni ong·ode second-ko ka·bomo. Dakemingna Samandani ong·ode Williamnagar, da·ode iako click ka·bo. Second MLP Goeragre, Goeragre ong·giparangde ia second-ko ka·bomo iako. Click ka·bo, uni ja·manode iano phone number, iano enter phone number nakgipao na·a phone number-ko gapatbo. Uni ja·manode nang·ni phone number-ko dokbo, 93, anga angniko anga dokatenna. Uni ja·manode ia ka·mao captcha. Captcha, what is 4 plus 4? Baita ong·ana 4 plus 4-ara 8 bamo, 8-ko ka·bo. Indiba na·songna dingtang dingtang sokgenma uako na·a minus ong·ode minus ka·bo. Into ong·ode into, plus ong·ode plus mo. Dakem login ka·bo. Dakemingna nakatbahamo ia. Roll number ia angni pal. Dakemingna dake nakatbahamiko download ka·ateba node ong·aihamo. Nisoenggipa sakantikon mitel.